Arsebispu ba Arkidioseze Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, unidade nasionál ne'e ema hotu nia esperansa, tanba ne'e líder sira presiza la'o hamutuk. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Atuál Prezidente Konferénsia Episkopál Timorense ne'e dehan, ema hotu iha esperansa ba unidade nasionál atu hateke ba moris. Nune'e líder nasionál sira presiza la'o hamutuk hodi lori dezenvolvimentu nasionál ba futuru. Karik ita-nia líder sira la'o hamutuk, ita-nia, i povu. Ha'u sei husu karik igreja nia hanoin, saida mak igreja hanoin, igreja kontinua tinan bailoron, ami kontinua haklaken kona-ba domin, pás, haree malu di'ak. I tempu Natál, agora imi ko'alia kona-ba Natál, Natál ne'e tempu ida pás nian, tempu da rekonsiliasaun, tempu domin nian. Ne'ebé Santa Kreda, Santa Kreda nia knaar ne'e liuhusi be amulik sira, ami kontinua haklaken ida-ne'e. I depende ba iha ema ida-idak oinsá bele. Entaun ne'e ohin ko'alia kona-ba hateke ba moris ne'e, hateke ba an atu ne'e. I parte seluk, igreja nia papél ne'e mós reza ba ninia sarani sira. Dom Virgílio dehan uma kreda ninia knaar liuhusi amu-lulik sira, igreja kontinua haklaken unidade, maibé depende ba ema ida-idak. Papél igreja nian mós nafatin reza ba ema hotu, nune'e bele moris iha unidade nia laran. Emerenciana Pinto, STL News.